Прачынаюся по чужым будильнику. أصحو في مواقيت الآخرين. Перапісваю чужыя тэксты. أعيد كتابة نصوص الآخرين. Думаю пра чужых нябожчыкаў. أفكر في موت الآخرين. Сустракаюся з чужымі сябрамі. أقابل أصدقاء الآخرين. Размаўляю на чужых мовах. أتحدث لغات الآخرين. Фатаграфуюся з чужымі дзецьмі. ألتقط صورا مع أطفال الآخرين. Пешу чужых катоў. أداعب قطط الآخرين. Жыву ў нічыйных пакоях. أعيش في غرف لا أحد. Чытаю нічыйныя кніжкі. أقرأ كتب لا أحد. Ем нічыйным відэльцам. آكل بشوكة لا أحد. Рэжу нічыйным ножом. وأقطع بسكين لا أحد. Сплю пад нічыйнымі коўдрамі. أنام تحت أغطيتي لا أحد. Так я вучуся быць госцяй. هكذا أتعلم أن أكون ضيفة. У гэтым чужым і нічыйным свеце. في عالم الآخرين هذا. في عالم لا أحد. Каб калі мяне потым папросяць, بحيث عندما لا يكون مرحبا بي я нарэшце сваёю памерла б смерцю. أستطيع أخيرا أن أموت موتي أنا.